Shalom, perpulungen si nikelengi Tuhan, ogeken kami sekali nari kata Dibata si seh man banta, 1 Petrus 5 ayat 5 ras 6. Bage pe kam si nguda denga, patuhlah kam nandangi kalak si metua. Alu meteruk ukur benting kibul kam kerina guna sisampat-sampaten. Sebab i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Kalak si meganjang ukurna itulak Dibata, tapi man kalak si meteruk ukurna icidahkenna lias atena." E maka peteruklah bandu i teruh tan Dibata si erkuasa, gelah i bas paksa si payo ipeganjangkenna kam. Tema si seh man banta perpulungen si nikelengi Tuhan, meteruk ukur biak geluhta. Adi ngerana kita kerna meteruk ukur, seharusna enda enggo jadi sada karakter i bas kita sebagai anak-anak Dibata, si enggo ngaloken Kristus Jesus e jadi Tuhan ras Juru Selamatta. Engkai maka bage ning kami? Sebab adi sipepayo i bas kerehen Tuhan Jesus ku doni enda mulai i bas ketubuhenna nari, i bas kerina pelayanen si cidahkenna, si iusihkenna, seh ku bas pengorbanenna, kematenna i kayu persilang guna kita. E kerina ncidahken kiniteruken ukurna i bas keleng atena nandangi kita sebagai anak-anak Dibata. E maka situhuna, adi ninta kita enggo ngaloken Kristus e, enggo ngaloken keselamaten e, seharusna biak meteruk ukur e enggo jadi sada hal si biasa i bas kita, si teridah sebagai salah sada ciri kekristenenta i tengah-tengah kegeluhen enda. Enda me si ipeseh Rasul Petrus nandangi perpulungen i bas pengogenta. Sieteh maka situasi kegeluhen perpulungen i bas konteks surat Petrus enda lit i bas paksa kiniseran, ngenanami erbage penindasen, perbeben, tekanen, erkiteken kinitekenna man Kristus. I ja paksa si e Kaisar Nero memerintah i Roma. Kaisar Nero enda kaisar si cukup kejam, jahat. Janah i bas tahun 64 Masehi, kota Roma enda meseng. Hampir telu perempat kota e meseng. Janah rakyat nuduh Nero si ngelabokenca. Tapi Nero mengkambinghitamken kalak Kristen sebagai penyebab kerina si terjadi i kota Roma. E maka turah mate nembeh nandangi perpulungen e. Turah me i je kebencian. Janah e me si erbanca maka perpulungen ngenanami kiniseran i bas erkiniteken nandangi Dibata i bas paksa e. Terlebih-lebih i bas pengogenta, adi sipepayo i bas 1 Petrus 5 menaken ayat 1 seh ayat 5. Situhuna i bas situasi si bagenda rupana me, Petrus mpersingeti serayan-serayan tah pe pertua-pertua. Enda banci sinen i bas ayat 1 ngerana aku man pertua-pertua perpulungen si lit i tengah-tengahndu. Ertina kai? I bas situasi kegeluhen perpulungen, si paksa si lit i bas kebiaren, kearun ate, tekanen, perbeben. Petrus mpersingeti serayan lako tetap banci nginget tanggung jawabna i bas ngepkep perpulungen e, njagai kiniteken perpulungen e, njagai rarasen biri-biri Dibata si enggo iendesken man bana lako ikepkepna. Sebab engkai maka enda ipersingeti Petrus man pertua-pertua paksa si e? Sebab banci saja i bas situasi si inanami perpulungen paksa si e, erbahanca bene kinitekenna, monce, bene pengarapenna. Itadingkenna Kristus e. E maka serayan-serayan tah pe pertua-pertua punya tugas tanggung jawab lako banci tetap ngelai, mperdiateken, mpekena-kena, mpermakani biri-biri si enggo iendesken Dibata nandangi ia, e me perpulungen e. I bas paksa enda pe, enda seh man banta kerina serayan Tuhan. I tengah-tengah situasinta genduari enda, COVID-19 enda, i tengah-tengah kebiaren, kearun ate si jadi genduari enda, kita serayan pe harus tetap nginget kerna tugas tanggung jawabta i bas ngepkep perpulungen, njagai biri-biri Dibata e gelah la lalar, la papak, la bene kiniteken pengarapenna. Labo jadi serayan enda sada jabaten si meganjang si harus memegahken diri. Sebab siinget maka bage kita itangkuhken jadi serayan Tuhan, i je me kita ituntut menjadi si ngelai i tengah-tengah kegeluhen enda. Jadi si meterukna. Sebab nina Jesus pe, ise atendu jadi si meganjangna, ia harus nggit jadi si ngelai nandangi senina-seninana. E maka si peduaken, ituriken i jenda, bage pe kam si nguda denga, patuhlah kam nandangi kalak si metua. I jenda ipersingeti mungkin secara umur, nandangi kalak si nguda denga, uga ia ncidahken kepatuhenna nandangi kalak si enggo metua. Kepatuhen enda banci teridah arah sikap pengeranana. Janah kepatuhen enda idah kami lebih ku bas kehamaten. Uga si nguda e mehamat nandangi si enggo metua. Janah uga si metua e ngasup ncidahken usihen nandangi si nguda e. Hubungan timbal balik. Labo sada arah enda. Enda ka pe banci sibaba ku bas kegeluhen perpulungenta. Adi serayan Tuhan enggo ngepkep perpulungen e alu sikap alu mehuli. Enggo mpermakani biri-biri e alu sikap alu mehuli. Mereken pengajaren, mereken usihen. Sewajarna kalah, perpulungen i bas tanggung jawabna tetap ncidahken kepatuhen, kesetianna, kehamatenna nandangi serayan e. Situhuna labo dalam hubungen umur nguda ras metua ngenca perlu sihamaten, labo. Labo bas hubungen antara serayan ras perpulungen ngenca perlu sihamaten, labo. I bas kerina kecibal geluhta enda. Biak mehamat sada ras si debanna, enda perlu sicidahken. Biak-biak usihen jadi teladan enda perlu sicidahken i bas kegeluhen enda. Sebagai kita anak-anak Dibata, bagi si enggo iusihken Kristus Jesus man banta. Bas jabu, antara perbulangen ras ndehara perlu sihamaten. Anak nandangi orang tuana harus patuh, harus taat. Tapi orang tua uga ka mereken usihen nandangi anak-anak e, gelah anak e pe meherga akapna, berwibawa idahna orang tua e. Ma bage seharusna i bas kegeluhenta enda. Antara sada profesi ras profesi si debanna. Uga i je sihamaten. Uga i je siergan sada ras si debanna. Si meganjang sekolahna ras si meteruk sekolahna. Uga kita i je banci sihamaten, siergan sada ras si debanna. Enda me si harus lit i bas kita. Labo merasa maka kita lebih, si metua e merasa lebih asang si nguda e. Si nguda e merasa minder, la ka bage. Si bayak e merasa lebih. Banci erbahan ate-atena nandangi si la bayak e, si musil e. Si musil e merasa dia minder, rendah diri karena melihat kekurangan keterbatasanna. La bage. Tapi uga kita saling ngergai. Alu dasar maka kita enda saling membutuhkan. Kita enda hidup bersama dalam satu komunitas. Enda si harus lit i bas kita sebagai anak-anak Dibata. Si peduaken kai nina i jenda, alu meteruk ukur erbenting kibullah kam kerina, guna sisampat-sampaten. Alu meteruk ukur erbenting kibullah kam. Dua kata i jenda. Meteruk ukur. Adi sinen definisi meteruk ukur, sederhana. Sederhana i bas perukuren, sederhana i bas pengerana, sederhana i bas menyikapi situasi geluh enda, sederhana menyikapi erbage-bage perbedaan si reh tengah-tengah geluh enda. La kin kandu simpel situhuna adi ngerana kita soal meteruk ukur. Mahun lanai teridah kiniteruken ukur e, sebab engkai? Caranta rukur, caranta ngerana, caranta menyikapi situasi nggeluh, caranta jumpa ras kalak si deban. La simpel, la sederhana. Malah siban jadi ribet. Uga gelah aku arah das, uga gelah aku idah mehaga, uga gelah aku idah terpandang, uga gelah ia banci kudedeh, uga gelah ia idah teruhen asa aku. Lanai sederhana. Uga maka teridah aku benar, ia salah. Enggo ruwet e. Enggo rulut-ulut e. Ndauh man ukuren e. Tapi kalak si meteruk ukur, sederhana pemikiranna. Aku la kap ngasup nggeluh sisada, adi la kap lit kalak si deban. Biak si bage pasti mempengaruhi kita meteruk ukur. Uga kita meteruk ukur i je. Pasti aku lit kekuranganku. Adi kritik kalak aloken. Adi persingeti kalak aloken. Bage kam temanta. Sieteh temanta lit kekuranganna, sipersingeti ka. Alu kai? Alu dem keleng ate. Labo alu tujun lako ndabuhken ia. Labo tujun lako ncidahken kebenarenta, tidak. Tapi gelah banci kita radu ras sikap, radu ras mehuli i bas kegeluhen enda. E kalak si meteruk ukur. E maka si peduaken, i bas ayat enda ndai ka nina, erbenting kibullah. Erbenting kibul ertina kai? Ersikap katawari pe. Adi sinan erbenting kibul enda banci sibandingken kari, uga Tuhan Yesus erbenting kibul lako ngelai ajar-ajarNa. Johanes 13 ayat 1 seh 11. Yesus murihi nai ajar-ajarNa. Ipeterukna ukurna, erbenting kibul ia, ielaina, iburihina nai ajar-ajar. Kita sebagai anak-anak Tuhan, uga i bas kegeluhen enda. Ngasup nge kandu kita meteruk ukur, ngatakenca bahwa kita tidak bisa hidup tanpa orang lain. Kegeluhenta pasti dipengaruhi oleh keberadaan orang lain. Seharusna lit bas kita. E maka katawari paksa pe, sikap kita lako nggeluh saling sisampat-sampaten, sikeleng-kelengen, saling mengisi, saling melengkapi, saling memotivasi, sada ras si deban. Adi sadar kita bahwa kita saling memerlukan i bas kegeluhen enda. Kita ini kan makhluk sosial. La ngasup nggeluh. La ngia kai kin kandu si man pebelinenta bas geluh enda. Lit nina kita diciptakan dari tanah, berdiri di atas tanah, makan dari hasil tanah, hidup dari hasil tanah, dan mati kembali ke tanah. Enggo kai si man haganken bas geluh enda? Kai dalanta ngidah kalak si deban meteruk? Kai dalanta menghakimi kalak si deban? Kai dalanta mpekitik kalak si deban? Adi Jesus Anak Dibata e pe si erdolat, si erkuasa nggit mpeteruk bana, ise dage kita si pantas lako mpeganjangken bana? Sada pe la. Sada pe la. E maka enda harus sipeturah i bas ukurta. Tambahenna maka kai nina? Kalak si meganjang ukurna itulak Dibata, tapi man kalak si meteruk ukurna icidahkenna lias atena. Icidahkenna lias atena. Banci kari sinen. I bas Matius 5 ayat 5. Ketuahen kalak si meteruk ukurna. Sebab isehken Dibata me padanna man bana. Tapi kalak si meganjang rukur, ipeteruk Dibata i bas paksana. Banci ka sinen pengajaren Tuhan Yesus. Nge bage. I bas Lukas 14 ayat 7 seh 11. Adi gereh kam ndahi kerja-kerja, ola kam kundul i bas ingan kundul si arah gugung, tapi kundul kam si arah berneh. Ertina kai? Ola daramindu ingan mehaga. Sebab adi lit kari kalak si terhagan reh, isuruhna nge kam misar ku berneh. Tapi kundullah kam i berneh. Sebab reh kari si mada kerja, isuruhna kam misar ku ingan si terdatasen, ku gugung. Ertina kan pas bagi kata Tuhan Yesus. Kalak si peganjangken bana, i bas paksana ipekitik Dibata. Tapi kalak si peteruk bana i bas paksana pe, ipeganjangken Dibata ka ia. E maka si berikutna, i bas ayat 6, e maka peteruklah bandu i teruh tan Dibata si erkuasa gelah i bas paksa si payo ipeganjangkenNa kam. Kalak si menyadari maka ia labo kai pe i lebe-lebe Dibata, pasti meteruk ukurna. Ise kin kandu kita enda? Ise pe lang, abu taneh si iembusken angin mis lesap. Abu taneh si inganna i teruh, jadi dedeh-dedehen, la lit ergana. Tapi erkiteken Kesah Dibata kita meherga. Kalak si sadar ise dirina, si ietehna maka ia labo ngasup pe, adi la ras Dibata, pasti meteruk ukurna. Orang yang tidak mengenal Allah dan tidak mengenal dirinya tidak akan bisa rendah hati dalam hidup. E maka uga kita. Dibata tadi si nepa kita, kita hanya ciptaan. Kalak si deban pe ciptaan. Teman senina engkuah pe ciptaan. Kedungna kari kita mulih kerina ku bas penciptanta, bas Dibata. Kai dage si man haganken? La lit. E maka mari sipeter ukurta. Tambahenna, i bas Matius 5 ayat 3 nina Jesus, "Ketuahen kalak si nggejap maka ia labo kai pe ertina i lebe-lebe Dibata, sebab man bana me kinirajan Surga." Tentu. Lebih jelas katakenna, man kalak si erpengakap maka ia labo kai pe i lebe-lebe Dibata, man bana me kinirajan Surga. E maka marilah, sipebelin, biak meteruk ukur enda. Ola siakap kita si maka rusur. Ola kal mesera siakap ngaloken masuken kalak si deban. Cidakken kehamatenta sada ras si debanna. Ola siakap beluhen kita. Ola kal mesera siakap ngatakenca salah aku. Lepak aku, sentabi. Kai kin kak enggo susahna, adi kita enggo anak-anak Dibata, lako ncidahken kiniteruken ukur enda. E maka enda me akap kami, perpulungen si nikelengi Tuhan. Uga kita ngasup ncidahken biak meteruk ukur enda i bas kegeluhenta. Tuhan Yesus si masu-masu. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu, katandu enggo seh man kami. Pasu-pasu katandu, pepanken ku bas pusuh ukur kami. Gelah biak meteruk ukur enda jadi biak si banci icidakken kami i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen kami selaku anak-anak Dibata. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas gelar Tuhan Jesus reh kami man bandu. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina, salam ate tedeh, Tuhan Yesus si masu-masu, sehat kita kerina.